Ai ai. Kai taa akeyie etiu inkiyieni. Oh, ang'as taatoi ake aitoki airoroki osotua olosho enkaji e papa oyieyio. Ee aatigira taatoi nkayiok aitumutiki ele nanu etanya nkera atii enakop eji doi etejokito ole ngarau ee eton taatoi duo aa kaloito ormukutani neeku lelo niaku aiko nejia ee atalaikine enkayioni naji ole Duduma atiaka ntobira engarri ai eeya yiok mikintoki aaku naing'ori ing'orisho kake maaning kanyoo taa eton kipuo supukuo olepastari naa ekindip ena lepastari nikintoki aponu apuo enkop naji eji doi ng'ole ee enoong'ota doi ejo samun ee eji osupuko loonkipikoni etii enkayioni naji Olaisirri ee kegira nkera naitoomono taatoi atiaka sii ilo ou ou amu aata endaa sidai naa olosho oyieu emayian amu ebolito TV enye siininye naji Empiris TV. Naa ekakulo ekipuo peyie kipuo sininye abol ina neeku lelo niaku ee ore peyie aitumoki ootu maape oltipilile metabaiki entariki nabo. Olapa naa lobayie olari le December taa kipuo aapuo aisud enkayioni metabolo TV naji empiris ee tukul eji ninye Olaiseri Oisiriri taa nitoomon sininye olorere pooki. Tosupuko loonkipikoni ee maetu ake yiok aanap olosho ee neeta taa enkayioni ele Duduma sikisa naisho mikinchoo pee ipik matodol aa peyie ipik esimu ino metamayiana olosho. Naishoo olee nejia taa. Peyie itumoki anoto emayian olaimiri anaa skiza tune, toosho *837*1024#.